Matutina 2015 pa dama i pa kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un devoshonal diario trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper. Felis mainta, danki na Dios ku nos por te atrobe pa studia e Palabra di Dios. Mi tin sigur ku Dios tin algu pa bisa nos awe djabièrnè dos di yanüari 2015, pasobra tin un Dios den shelu. E título di nos devoshonal pa awe ta Tempu pa Komprondé e Profesianan. Laga nos tin un palabra di orashon. Señor Dios, nos yama Bo danki ku Bo a lanta nos awe meinta. Señor, ta e momento pa nos por komprondé e profesianan. Señor Dios, ta e momento pa nos por komprondé tur loke ta pará skirbí den Bo Palabra, ya asina nos por ta kla i prepará pa enkontrá ku Bo dia Bo bini bèk. Bendishoná Bo Palabra awe meinta, papia ku nos den nòmber di Hesus. Amèn. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Daniel kapítulo 12, versíkulo kuater. Ma pa loke ta abo, Daniel, tene e palabranan aki skondí i sea e buki te na e tempu di e fin. Hopi hende lo kore pariba pabou i konosementu lo oumentá. Algun añanan pasá, pa papia tokante di fin di mundu tabata kasi eksklusivamente un tópiko religioso. E tabata parse ku sermonnan di lidernan spiritual tokante e futuro tabata muchu katastrófiko, funesto i negativo kompará ku e diskursonan progresivo i di vanguardia di sektornan sientífiko di sosiedat. Sinembargo, awendia ambientalistanan, ekologistanan e investigadornan ta birando seriamente preokupá riba e keintamentu di e mundu su klima ku ta hasi nos sufri mas frekuente di orkannan komo tambe mas temblornan. Mas aleu, e krísis ekonómiko sofokante na vários parti di mundu i resultando den menasa di intrankilidat sosial ta generá ansiedat adishonal entre e públiko sekular. Tin momentunan di enorme bochincha sosial, meskos ku Beibel a predesí den Lukas 21 versíkulo 25, un senario di angustia entre e nashonnan promé ku e benida di Hesus na e mundu aki. En bèrdat, e término tempu di fin i otro términonan similar ta aparesé nuebe bia den e buki di profeta Daniel. Ademas, henter e siklo profétiko ku e ta representá ta sera un deskripshon di e eventonan ku ta tuma lugá na fin di e historia. Te ku siglo diesocho, e parti di e buki aki ku ta relashoná ku eventonan final a wòrdu konsiderá skondí, sekreto i inkomprensibel. Pero den siglo diesnuebe e tempu di kumplimentu di e profesia tabata serka, i e buki mester a wòrdu studiá i lo a revelá su sekretonan kuidadosamente wardá. Asina anto e pioneronan di nos iglesia a bin komprondé i proklamá su mensahe. Elena White ta skirbi, Segun ku nos ta aserkando seramentu di historia di e mundu aki, e profesianan registrá dor di Daniel ta demandá pa nos pone atenshon spesial segun ku nan ta relashoná ku e tempu aki den kua nos ta bibando. E deklarashon hasí den e buki di Daniel ta un provishon spesialmente revelá pa e pueblo di Dios na fin di tempu. Nan ta mustra nos e kaminda padilanti i e mensahe ku nos mester prediká tokante huisio. Nan ta spièrta i prepará nos pa e gran reunimentu ku nos Salbador. Nan ta kòrda nos ku tin un Dios den shelu, invitando nos pa ta atento na e oloshi profétiko, rekordando nos ku e tempu a yega pa studia e profesianan ku ta anunsiá e futuro di e mundu aki. Awor ta e momentu ideal pa hisa nos kabes i vigilá kuidadosamente e kumplimentu di e profesianan ku ta anunsiá e regreso di Hesus na e mundu aki. Nos ta yama Dios danki awe meinta pa su palabra i ki bunita ta pa sa ku tin un Dios den shelu. Laga nos sigui studia pa konosé mas di e Dios aki i tambe di tur e profesianan ku ta anunsiá nos e regreso di nos Señor Jesucristo. Laga nos resa. O Señor, awe meinta nos ta yama bo danki pa bo palabra. Yuda nos komprondé e profesianan. Yuda nos komprondé tur loke ku tin ku sosodé den futuro, pa asina nos por ta prepará pa enkontrá ku nos Señor Jesucristo. Duna nos un dushi dia, nos ta pidi bo den nòmber di Hesus. Amen. Dama i kabayero, un dushi dia pa bo. Tin un Dios den shelu, e Dios ei ta pèrkurá pa tur kos. E lo proveé. Te mañan ku Dios su poder. Matutina 2015 pa dama i pa kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un devoshonal diario, trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper.